Korbuk bakhaste be khobja korbuk blok ni boregi dugan amsayo thangnai cha sal horni damchi sik tamani jorawo Nobarwati bang gundiri kotor phaimani bai lamani buphangro klai thangmekya laharo abubai joton barni simi korbuk thangmani boregi dugan amsai lama muthakja gai thangka lamao klaijak chung phrangni buduk tai chung phrang thungro kokti salni thungni jorawo korbuk bakhaste ni National Disaster Response Force Day Horbathane Brindiaro Patima Thaya Thangai Sogike Lahar Klaja Buphang Ralakha Ashok Simia Korbuk bakhaste amsai nino Silarai para Sinat para amsai bo haino buphang klai thangphai lama muthakjagai thangka oro gari rok laimai angni tongkha kai miya to watui nobar kwbangma phaijak ne kun jaga robo dok baibekha ombosung khanaka ke nog robo nostongjak bonobo khanao ngai tabo omoni bagi je buphang baimani omo angren jarong sarkang ke LTMO sarkang daw bor phai tongo immediately bono ranan bagi yang truck gari bus gari joton khsalaijak Gamono tati tati no jeng rawi kibnan bagai jeng salai ja. Je buphang bai mani thai hai ke ba jaga ba amchai a bo thai ngi jong ka. Ma actually boregi dugan area nini takumbari ganabo.